Sur America ta mustrando un crecemento economico impresionante. Ta spera cu na 2035 Brasil lo bira e di cuater economia di mundo, mas grandi cu Rusia of Hapon. Paisnan manera Mexico, Colombia y Panama tambe ta señala crecemento importante. Ta anticipa un crecemento real di 3 pa 8% pa aña. Suma na esaki condicionnan politico stabil, un poblacion bon educa, un clase medio creciente y rikesanan natural. Sectornan suramericano cu ta desaroyando rapidamente den industrianan cu madurez riba nivel mundial y cada dia mas interesa den comercio internacional. Esaki ta crea un opcion economico nobo pa Aruba tambe, un opcion pa fungi como porta di acceso entre Latinoamerica y Europa. Aruba ta e anfitrion pa e prome conferencia di Europe Meets the Americas di dia 6 pa 8 di mei. Un momento pa empresario y inversionistanan di Europa, Latinoamerica y Aruba cu ta mira balor agrega den otro, topa y usa Aruba como gateway. Escenario potencial ta cla y ta un momento strategicamente ideal pa probecha di e oportunidadnan cu tin. Ami ta kere cu na e momento aki ta e momento cu diferente cosnan ta biniendo hunto na fabor di Aruba pa desaroya como gateway internacional, pero un di e puntonan mi ta haya mas cardinal den henter e desaroyo aki y ban bek den historia di nos pais, e momento cu nos tur pone schouder ban di otro pa logra cierto meta, Aruba semper tabata succesvol. Y locual mi ta wak awor tambe, tin un vision, tin strategia, tin focus, tin intento. Gobierno ta haciendo un esfuerzo maximo pa traha e fundacion pa e gateway aki. Na final ta e comerciantenan tin cu haci e business, no? Pero gobierno a traha un soort di infrastructura pa e cos ki por bay los. E evento ta simplemente un instrumento pa promove e producto Gateway pa asina mundo completo sera conoci cu Aruba, mescos cu Aruba a desaroya su producto turistico, awor aki Aruba ke wordo conoce pa cu su producto economico. Elvis Chingashu ta traha pa Ministerio di Asunto General como consehero di Asunto Economico. Ultimo lunanan e ta dedica na carga e producto di Aruba como gateway. E tabata Minister di Asunto Economico di Antia y Diputado di Finansa y Economia na Boneiro. Su conocemento ta util pa yuda crea e gateway den un cooperacion intimo entre gobierno y sector priva, creando un di tres pilar economico. Na cuminsamentu di e Gabinete Eman e vision Gateway a bira, laga bisa, un vision mas tangible. Naturalmente hopi añanan anterior hopi hende a papia di Gateway, pero ningun gobierno anterior no a cue tene y hacié den un forma cu bo ta bisa cu e ta mas realistico. Prome cos cu e gabinete aki a haci, nan a acerca Hulanda cu un documento caminda nan a bisa Hulanda ban crea un forma di win-win caminda cu Aruba y tur otro islanan den Caribe Hulandes por nifica algo pa Reino tambe. Manera bo sa, añanan a pasa y e islanan solamente tabata tin problemanan y cada bes cu nos bay Hulanda cu delegacionnan grandi ta man abri nos ta para pa wak con Hulanda por yuda nos. E gabinete ey man a bisa no, mi ta kere cu Aruba y sigur e otro islanan tambe, pero ban papia di Aruba un rato awo, mester por nifica algo pa Reino Hulandes completo y sigur por nifica algo pa Hulanda y sigur lo por nifica algo pa Europa den su totalidad. Den e cuadro ey a firma un protocol na october di 2011 caminda articulo 2 ta bisa cu Hulanda conhuntamente cu Aruba ta bay skibi un plan economico con por posiciona Aruba como hub entre Europa y Latinoamerica. Consecuentemente, un estudio di factibilidad di Ernst and Young na 2012 mester a mustra con Aruba ta crea accesibilidad entre Europa y Latinoamerica, cu potencial enorme di crecemento economico. A crea e comision Europe Meets the Americas, cu a organisa e conferencia cu e mesun nomber. Aruba Investment Agency, ARINA, ta na cabes di e comision aki, cu participacion di ATIA, Camara di Comercio, Ministerio di Asunto General y Free Zone. Ademas ku apoyo amplio di sektor privá i ofisinanan di servisio profeshonal i konseho fiskal. Tur esaki pa krea e senario adekuá. E esfuerso pa krea e gateway no ta solamente un esfuerso di Aruba i simplemente gobièrnu di Hulanda. Na Hulanda ya tambe nos tin institutonan manera Ministerio di Ekonomia i tambe e organisashon MKB i tambe NCH. Kada un di nan huntu ku e komishon aki na Aruba ta trahando man en man pa atraé i promové e evento aki i pa asina ku durante di Europe Meets the Americas nos haña no solamente kompanianan europeo pero tambe pa nos haña kompanianan di Latinoamerica ku ta bini Aruba pa asina topa otronan aki aki na Aruba i asina hasi negoshi i na final e idea ta ku ora ku kompanianan Europeo i kompanianan di Latinoamerica topa otro na Aruba, ta e idea pa nos kompanianan lokal tambe sinta na mesa ku e dos partidonan aki pa asina e negoshi ku e dos e dos kontinentenan aki ta bin hasi ku otro, parti di dje keda na Aruba tambe. E rol di Kamara di Komersio den esaki por ta ku nos ta partisipá, nos ta partisipando komo partner den henter e e un proyecto di Europe Meets the Americas. Nos tin nos parti di haci den esey di conecta especialmente e empresario di Aruba mes cu posibel partner na Sur America y na Europa. Pero y esey ta rekeri tambe cu a base diario pasobra na cualkier momento di dia por ta cu ta aparece un inversionista cu simplemente pasobra e no conoce Aruba e ta cuminsa na nos edificio. Anto nos ta cuminsa cu dun'e e informacion corecto te unda nos por y nos ta pone den man di e otro autoridadnan gubernamental por ehempel di un agencia di inversion manera Arina etcetera. Pa e por sigui kana su kaminda e por haña tur e informashon pa e por kuminsá un invershon na Aruba. Kámara di Komersio ta mira reto i oportunidat na momento di kier desaroyá e idea i konsepto di Aruba komo gateway. Nos por ta un intermediario útil pa e komersio entre Sur Amerika i Europa i asta den propio Karibe. E oportunidatnan ta ku Aruba ta serka den Karibe di un di e Bo por bisa un dje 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 knooppuntnan mas importante di comercio internacional ta Panama Canal y cu ta trece cune cu hopi e fluho di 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 hopi mercancia ta pasa a traves di esey ta drenta Mar Caribe pa sigui bay Europa pa sigui bay Norte America pa loke ta e parti oriental no y e parti di Golfo di di Mexico. Esey ta bay aumenta hopi mas. Hopi mas tambe pasobra e fluho ku ta bin di Asia, no, di China, no solamente di China pero di Korea, di Taiwan, tur e otro lugarnan, ta yega ei. Den tur e fluhonan ei, naturalmente anos no mester bira un un major player, esei lo ta imposibel tambe, no, pero si nos por kapta un parti di e fluho komersial ei, anto e ora ya kaba nos nos ta den un lugar di shen shen mil hende, nos ta nos lo ta kontentu kaba. Loke nos por logra Ta intimamente ligá na e region di Caribe mes tambe. No solamente Sur America pero den Caribe mas ku tur kos bo ta haña ku e diversidat di e islanan, e diversidat den nan sistema di impuesto, nan sistema aduanero etcetera, nan kon nan logistica ta organisá etcetera. Ta basta kompliká pa un inversionista por ehempel di un pais latinoamerikano, ban bisa di Colombia ku ku eksportá pa pa region di Caribe pero ku mester deal for di un ofisina na Bogotá ku e tur e diversidat di e islanan ei. Mas ku 500 miyon hende ta karga e sirkunstansianan ideal di kresementu ekonómiko komersial na Sur Amérika. Ta trata di un área di kresementu impresarial rápido ku ademas ku a kultura ta mas serka di Europa ku China òf India. Het is ver, het is ook ja, een beetje onbekend terrein. Men heeft zich eigenlijk ook heel hard op, op nieuwe groeiers, China, India, in Azië gestort. Dat, dat loopt nu, maar toch is er ook behoefte en, en ziet men ook dat er kansen zijn in, in Latijns-Amerika. En de, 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 de kwestie is nu om dat te helpen groeien. Want het moet eerst wat succes hebben voordat het verder gaat groeien. En we zien de grote bedrijven, hè, Shell, Unilever, Philips, die, die hebben hun weg al gevonden. Die, die hebben zeg maar ons als ambassades, maar ook Aruba, misschien niet zo heel hard nodig. Maar het gaat juist om de wat kleinere bedrijven die zitten te kijken van ja, Latijns-Amerika, Colombia, hoe werkt dat? Hoe komen we daar? Wat moeten we daar spreken? Hoe is de cultuur? Hoe maak ik contact met Colombiaanse, Braziliaanse, Panamese handelaren? En daar zien we dus die niche waar Aruba een rol kan spelen. Marion Kappeyne ta antes embahador di Reino na Bogotá. Prome Minister Mike Eman a solicita colaboracion di Ministerio di Asunto Exterior di Hulanda pa yuda duna forma concreto na e concepto di Gateway. Su funcion diplomatico tin hopi relevancia cu loke e ta haci awor na Aruba. E tin contactonan valioso. Ik denk het wel. Ik denk dat mijn ervaring als ambassadeur in Colombia heel relevant is voor wat ik nu doe. Ik heb natuurlijk een netwerk daar opgebouwd. Dat neem ik mee. Daarnaast heb ik als ambassadeur ook het netwerk van het Koninkrijk van alle andere ambassades en alle andere ambassadeurs in de regio. Dus in Venezuela, in Brazilië, in Ecuador, in Panama, in Costa Rica. Die ken ik, daar hebben we mee samengewerkt. Dat is ook een groep die goed samenwerkt. Dus dat netwerk neem ik mee om te proberen dit concept inderdaad te helpen concretiseren. Awor Sur America por ofrece producto y servicio di calidad cu ta interesante pa Union Europeo? Zeker, dat zou ik wel 3 keer willen zeggen. Zeker. Men is daar hard aan het ontwikkelen. Het zijn daar hele grote landen met zeer ontwikkelde onderwijs, met zeer ontwikkelde middenklasse en een middensector en een producerende sector. Ze zijn natuurlijk van oudsher meer grondstofproducenten geweest, maar die tijd is al lang voorbij. En daar wordt nu gewoon geproduceerd, dingen gemaakt en diensten geleverd. Dus dat is up to par. En daarnaast hebben we natuurlijk ook in de 20, 30 jaar geleden waren er nog een hoop instabiliteit, revoluties, staatsgrepen, noem maar op, algemeen gesproken. En dat is ook gestabiliseerd. De meeste landen hebben een goede democratie met een zich goed ontwikkelende middenklasse. Dus dat levert ook, zeg maar, die stabiliteit die nodig is voor Nederlandse ondernemers en Europese ondernemers om vertrouwen te hebben van kijk, daar gaan wij zaken doen. Nos ta papia aki nan di minimal 40 pa 50 entidad cu lo ta presente na nos conferencia aki na mei. Ta bon pa menciona tambe cu ora cu nos papia cu compania nan instituto nan Hulandes, hopi di nan ta puntra ken ta e partido nan den e laga bisa trayecto aki. Ta bon pa menciona cu atrobe ta gobierno di Aruba hunto cu gobierno Hulandes ta creando e gateway aki y ta p'esey nos tin, por ehempel, tambe na Latinoamerica tur e embahador nan ta trahando cu nos man den man dia den dia afo pa asesora henter e trayecto aki. Fuera di embahador nan nos tin consulado nan tambe na Latinoamerica, pero tambe nos tin Camara di Comercio, Asociacion di Comercio, conhuntamente cu Hulanda, pero tambe cu gobierno di Aruba y tambe tur instituto na manera mi a menciona caba, Camara di Comercio, Arina, ATIA, etc., etc., ta trahando man den man pa promove e producto aki y tambe na final nos tin suficiente compania nan di las Américas, pero no solamente Latinoamérica, pero nos tin compania nan di Caribe cu tambe bini, nos tin compania nan di Centroamérica cu tambe bini, nos tin hasta compania di Canada cu a registra, cu lo tambe ta presente aki na Aruba pa negoshi.